Verðbólgan er komin í rétt tæp 10% hér á landi og stýrivextir Seðlabankans hafa hækkað jafnt og þétt síðustu misserin og eru komnir í 4,75%. Á sama tíma hefur kaupmáttur minkað umtalsvert og í nýrri hagsjá Landsbankans segir að kaupmáttur launa hafi minkað 0,9% á milli júlí á þessu ári og júlí í fyrra. Mörg hundruð samningar launþega eru lausir í haust og átök á vinnumarkaði blasa við. Við höfum verið að benda á þetta yfir ár. Alvarleikan og raunni bara vanmat bæði Seðlabanka stjórnvalda og greiningadeilda bankana á stöðunni sem að raungerast núna. Fjórðungur bryggjunar í Reykhólasveit hrundi skömmu eftir miðnætti í nótt aðeins nokkrum klukkutímum eftir að fjórir starfsmenn þörungaversmiðunar voru þar að störfum við að landa úr skipi fyrirtækisins. Tækjabúnaður þar á meðal krani frá þörungaversmiðunni fastur á bryggjunni en fjórðungur bryggjuþilsins gaf sig og hrundi í sjóinn. Verktaki á vegum vegagerðarinnar hefur að undanförnum verið að grafa fyrir nýju stálþili við bryggjuna sem komin til ára sinna. Talið líklegt að ságröftur hafi leitt til þess að efni skolaðist undan bryggjuþilinu með þeim afleiðingum að það gaf sig á endanum. Já, hér á tjaldsvæðinu og Selfossi grínast fólk með það að hér sé hreinlega hægt að taka sér sundsprett. Enda, eins og sést, hér allt á floti. Þetta bara mjög spennandi, aðeins öðru sem maður varur að upplifa. Og þú ert hérna á fellísi, rigningur ekkert inn? Bara í fortjaldi. Hafið þið séð svona rigningu áður? Já, en það orðið ansi langt síðan. 2010 þá gerði svona ofbúslegt úrhelli að það fór alltaf flott. Og allir lagið með tjaldsveið? Já, já, þetta jafna sig. Bandaríska dómsmálaráðuneytið rannsakar nú sérstaklega þátt Donalds Trumps fyrverandi bandaríkjaforseta í árásinni á þinghúsið í janúar í fyrra. Washington Post greinir frá þessu og segir að samskipti hans við aðra séu skoðuð sem glæpsamlegt athæfi. Trump kom til Washington í gærkvöld í fyrsta sinn eftir árásina og gaf þar í skyn að hann ætlaði að bjóða sig aftur fram sem forseta Bandaríkjanna. We got millions and millions more votes. And you know what? That's going to be a story for a long time. What a disgrace it was, but we may just have to do it again. We have to straighten out our country. Hér fyrir aftan mig stendur einka þota af gerðinni Boeing 737 eða Boeing Business Jet eins og hún gjarnan kölluð. Hún 80 tonn og eins og allra stærsta einka þota sem hefur lent hér á Reykjavíkur flugvelli. En líkt og aðra vélar þarf hún að greiða hér stæðis gjöld ef hún vill staldra lengur en 6 klukkutíma. En gjöldin hér á Reykjavíkur velli eru talsvert lægri heldur en gengur og gerist annars staðar á Norðurlöndunum. Til að mynda helmingi dýrara að leggja einkaþótu í Oslo og í Stokkólmi og í Helsingi stæðisgjaldið 8 sinnum hærra. Gjaldið ákvarðað af Isavia og samþykkt af innviða ráðuneyti en í apríl síðastliðin hækkaði gjaldið hér á Íslandi 6,9%. Hátæknilegir drónar og geimjeppi á vegum bandarísku geimvísindastofnunarinnar NASA eru nú við holurhun að æfa leiðangur á Mars. Íslenskur verkfræðingur sem tekur þátt í verkefninu segir æsku drauminn að stýra vélmenni í geimnum vera að rætast. Þetta það sem mig langaði að gera, það var að vinna á stórum vélmennum og það og hefur alltaf verið planið mitt að fara út og reyna að búa til geim vélmenni og þegar þetta verkefni kom fyrir mig að þá var það bara ég stökk á það án þess að hugsa tvisvar sko. Þannig þú ert að upplifa drauminn bara hérna uppi í hólurinn? Já, alveg. Í fyrramálið þá verður búið að draga úr vassveðrinu sem núna svona til á landinu sérstaklega en það verður komin svona stíf suðvestanátt og gular viðvarnir verði gildi í fyrramálið norðvestan til á landinu og þessi lægð hún fjarlægast okkur smá saman og þá lægir þá þar og en hins vegar verður nú nokkuð bjart fyrir austan, norðaustan og norðaustan til á landinu og hlýtt í veðri. Stoltur styrktaraðili